Buwa ka lang? Let's go. Bye ka na, bye. Okay. Kuya, may car, ha? May car. Oh, bike ka na, bike. Dam, pababa naman na yan, oh. Pababa naman. Oh, get it. Mami, mag-play tayo dun sa goat house. Hindi, mamaya, pag nakasara na. Go. Go na. Naka-steady lang eh. Wow. Ayan na. May sipon ikaw. May Saan na kami sipon. nakagala eh. Park it, park. Nakwento lang ako kay... doon mo i-park yan. Hindi dyan. Ba't dyan? Mauulanan yan dyan. Dapat dun. Doon na lang sa ano. Parang uulan nga eh. Oh, tara na. Masyado naman na.